Changsate rimchaksoa angni gitalgipa video-ona. Da·alni video-de ian ong·gen. Nokma saksani agangipa kattarangko anga on·tisa share ka·atna gita ra·bahamo. Imangna sal jingjang saksa INC-ni candidate ong·e Gambegre election-ona re·bana man·jua ine nokma sal jingjangko inatahamo, na·simangba bang·batan knaengen bini inatarangko aro bia viral ong·enga. Aro re·baa ong·ode biko doke sate watgen ineba aganangjok. Acha chu, na·ara songni nokni nokma ong·e indakgipa kattarangko mainasa aganskajok? Ma na·ara saksa nokma ong·ode indakgipa kattarangko agana man·aiama ine chanchiama, agana man·a ine chanchiama? Nokmarangde gimik party-kon mande ra·bee batesa nokchakna nangachim. Ma na·ade batesa rokom rokom kattarangkosa agane roskaamo. Nang·ni nidikgipa sal jingjang by chance man·angna nangjokode, nang·naba kratcha·ani ong·gen. Aro iade election-saba, jeba man·aigen. Game gitasa ong·enga. Na·ara songni nokni nokma saksa raja ong·enga. An·tangkon dokna satna am·gipa kattarangkosa aganaide. Indide nang·ni dedrangnara, songni nokni manderangnara batesa namako skina nangachimde. Na·ara aio atchu angade nang·ni aganakode kattarangko ong·e nikjaenga. Aro na·ara bude pa·piljok, baita sakni atchurangko ong·pilengenok. Na·a an·tangan an·tangko viral ka·a, darangba ka·ja. Uni gimin mikkangchide, gimikkon agana skangba, mikkang ki·sang chanchichengesa agana nanga. Aroba atchu na·ara, chingnara namgipa kattarangchisa ku·patina nangachim. Da·ora batesa chonchonbatgiparangsa skipna nangenga. Aro je party-ba ong·bomo, name respect-san ka·sonasa nanga. Aro vote on·ani somoio jenaba on·bo, an·tangtang namnikana. Indiba social media-o dokna satna su·na am·pile politics kal·ade nama ong·ja. Aro jingjang ingipade Gambegre area-nade re·bana man·joa inenggipa kattarangba nama ong·ja. Na·a mikkangchide nokma ong·oba indakgipa kattarangkode aganba·nabe. Iarangsan angni agananide, banoba angni agananirango na·simangna gualani ba gisik saani dongode, kemako bi·a, sakantiko mitela. Bye bye.